Run. Akan kembali di Instagramnya. Ini orangnya. Sini. Kiapa ngana mo lari? Jadi, nah, kiapa orang-orang ja tanya, "Komandan, kiapa nya borgol?" Karena ini borgol pe kelemahan. Oke. Oke. Borgol gampang terlepas. Kalau lakban, no. Oke. Jadi dia ini pada saat diamankan, dia lari, kawan-kawan. Dia lari dari oto. Padahal baku kenal. Depe guna ngana lari for apa? Abis itu ngana telfon mo menyerahkan diri tu, nyanda beking rugi pa ngana ko. Apa ngana pe nama? Marcel. Acel, Acel Lincah. Marcel. Ah. Di jangan, kawan. Jadi dia ini bawa sajam. Pada saat diamankan, dia kabur. Kong dapa gaji berapa ngana di sini? Cuma 100. Setiap hari? Tiap minggu, tiap minggu 600. Tiap minggu 600. Ba jaga dang jangan sampe macet dang. Ba atur deng ba jaga di kantor, no. Ban maso terima, no. Jadi itu, kalau ada yang tanya, kiapa polisi itu selalu, apalagi buser, itu kebanyakan pake lakban. Karena kalau pake borgol, torang ada borgol. Borgol jari, borgol tangan ini. Ini borgol. Kita minta maaf nda pake safety belt karena kita ada bawa tersangka. Jang sampe dia ramas ta pe leher, mati, habis tende. Oke, jadi torang ada borgol, eh. Borgol jari ada. Borgol jari ada, borgol tangan ada. Jadi lengkap. Cuma torang lebe ke penggunaan lakban. Karena sejauh ini depe tutorial-tutorial, tutorial membuka borgol. Belum pernah ada tutorial membuka lakban. Nah, brengsek ini, dia so diborgol. Jadi dia dapa buka tu borgol. Borgolnya copot, ya. Borgol ini error. Oke. Nah, bodohnya, dia seolah-olah ada lari ke kuala-kuala. Habis itu dia mau menyerahkan diri. Bodohnya nda? Padahal kita belum cari. Dia so menyerahkan diri. Tau nda? Dia ini pernah tolong pa kita. Kita nya pernah lupa orang pe budi pa kita. Dia pernah tolong, pernah kita pe kasat pe oto mogok. Kebetulan dia ada bawa motor. Dia kasi pinjam motor pa kita. Inga, apapun kebaikan yang orang kase, jangan pernah lupa. Iya, iya. Tapi kalau ngoni pernah kase kebaikan pa orang, segera lupakan, jangan diingat-ingat. Ye? Jadi inga, inga. Kalau ngoni pernah kase kebaikan pa orang, jangan diingat-ingat. Tapi kalau orang pernah kase kebaikan pa ngoni, harus diingat-ingat. Ya, ingat-ingat itu. Dia ini pernah tolong pa kita. Cuma, minta maaf, dia beking salah, kita musti tangka. Nah, waktu kita tangka malam-malam, sudah so bawa di oto. Larilah dia, karena borgol tabuka. Kebetulan kita lagi ada kegiatan di luar. Borgol tabuka, dia lari. Yo, Acel. Harusnya kan di oto, nah, ada juga yang pukul pa dia tu malam. Pe ame langsung bawa di oto. Ada da pukul pa ngana, Cel? Nyanda. Nda ada yang pukul pa ngana, to? Ah, sontong nyanda. Ada sontong atau ada cubit pa ngana, ada luda akang pa ngana, ada nda? Nyanda. Nda ada. Jadi tersangka ini, dia pernah tolong pa kita. Dia pernah tolong pa kita. Kita so bilang tadi, waktu kita pe kasat pe oto mogok, nda ada kunci-kunci, ah, dia yang tolong pa kita. Cari. Pi cari kunci-kunci. Kita nda pernah lupa orang pe pe budi pa kita. Cuma yang kita sesali, kenapa ngana lari? Toh ada bae-bae deng torang. Di borgol pun ngana da borgol di muka. Bukang da taru di blakang tu tangan kong borgol. Pas kita so kegiatan, kita sempat pegang depe kaki. Waktu lari itu, kita sempat loku depe kaki. Ada nyanda? Ada. Cuma depe badan so 90 persen di kuala. Karena dia lebe berat dari kita, jadi kita lei nimau baku iko ciri ka kuala karena lagi pake sepatu. Kita lagi pake sepatu dan dalam keadaan kurang sedap badan. Fisik turun 40 persen. Yang batamang deng kita di WA pasti tau. Kita siang-siang sempat ba story, fisik 40 persen. Ini itu ada situnya. Hah? Cuman apa temen? Karena kita pe badan hangat. Bera-bera. Sudah, nda usah ngana tengok-tengok ka blakang, mo jadi tiang garang ngana. Liat ka muka. Begitu. Lot jadi tiang garang karena lia-lia depe istri di blakang. Ngana pe istri di blakang, jangan ngana tengok-tengok, mo jadi tiang garang nanti. Oke? Jadi bagitu, Cel. Kalu mo iko akang kita pe nafsu, ta so banting-banting pa ngana. Iya. Mar, adakah setelah ngana lari kita da kore? Namanya Marcel Lincah, Acel Lincah. Jadi bagitu. Jangan torang pernah beking pastiu orang supaya orang pastiu pa torang. Sekarang ngana bawa sajam untuk apa? Untuk apa ngana bawa sajam? Mo jaga-jaga, mo jaga diri. Ngana kan bukang polisi. Kalu so waktunya tidur, ya tidur. Ngapain ngana mo ka jalan for jaga-jaga bawa piso? Ngana pe piso itu kalu dapa manusia rupa kita nakal, ta rampas ngana pe piso kan ta isi pa ngana. Oke, jadi ada depe video, nanti kita posting waktu dia lari. Ada waktu dia lari. Harusnya ngana lari, jangan ngana telfon menyerahkan diri. Karena rugi dong, ngana ada lari. Kong ngana cuma mo menyerahkan diri, harusnya ngana lari terus-terus. Itu cuma balik di rumah tadi, kong so antar tadi. Kong Ngana ada baca ta pe story? Ta da bilang apa? Panitua itu kan berteman di itu. Apa ta da bilang? Kita pastikan ta se luka pa ngana. Kalu kita yang dapa. Itu hari kiri bilang, "Nah, cepat aja, cepat." Ngana pe FB apa? Mitua yang Apa? Di Payman sana. Oke.